Anak-anak kemana ya? Lihat Facebook dah. Kan dia ulang tahun. Ntar kalau ketemu minta traktir yuk. Ayo. Hah? Ulang tahun? Iya. Eh, rame juga noh. Ah, Selamat ulang tahun ya, I. makasih, makasih. Boleh tahu? Gue ngeliat dari Facebook. Facebook. Traktir dong, I. Udah, gua ke rumah, ntar lu ke rumah gua aja. Iya. Pasti jadi minta duitnya sama abangnya. Iya, kayak tiap aja. Apa sih? Dong. Duit mulu lu. Bakal apa emang? Kan gua happy birthday, gua mau traktir anak-anak. Happy birthday. Iya. Eh, lu aja lahirnya dilepehin, alang-alang. Iya, lagu lu mau dramain. Ingat, kita orang susah, orang kagak ada, jangan laku-laku. Bang, mana duitnya? Nih, sih. Banyak nih namanya. Buset, Prero. Mau dramain lu? Iya. Tunggu sini lu. Oke. Eh, Jai. Iya, Bang. Biasanya kan kalau ulang tahun tutup mata. Tutup mata gimana sono? Oke, siap, Bang. Udah ya. Nah, ini pasti rame nih ini. Tuh, happy birthday. Happy birthday. Lah lu traktir, bibir lu aja masih boesan. Ya.